Malo whamalo ato no whakaonga e tau whasi. Ko whakamanatu atu pe o ka hiri eni o kia e tau hula hula a e fiaf. Na a whai ka e osi hoiwi o ko ia heni. Pea kai ke a uange ke he aloha a e fiaf. Kore whamure more atu pe ko e ma ulu ulu. Ma ulu ulu ko ia e steiki noa te. Ko ini ko whakahoko mai o ku kore mai. Ke toki whakahoko pe ia anai. I he e tau hulo hula. Whakataha pia mo e tau o lunga. A pong pong kātaki. Kau mā ulu ulu. Kau mā ulu ulu e steak noa te. Ko hini ko au taki mai e whakainohino me ho mou paresteni. E tok whakahoko ho mou mā ulu ulu a pong pong. Mā ulu ulu mo e tau o lunga. A steak noa te. E toki whakahoko ia a pong pong. Mālo. Ko e tau taimi, kua ose minite nima mei he taha. Tau tō mui ake minite tolu nima. Ka koe angi pe ia he te tau whakaongongo mo taritari ke kakato e whakataha lahi. Pea toki mea mai tau kau whakaafe. Ka mou whakanofo rere ia tupe kau wholau. Mo e kau whakaafe, mou whakatoa ngai peo ki ai mo e ni ihi heni. Koe kau whakaafe, taritari lere ia ki nau tolu, ki ho te pire, ke whakaaonga i ho te u. DJ, mai be moha tau ngahi whasi, mo tau taritari ai. Langi mai kama, kona ue
Elone ki kata ki mai hen. Elone, Coin, Imwan, Elone. Formule pe ilo pe mo mafana. Na o si fai tokanga
ia te vita koka, ko hinga te pile ko ni moani. Pa mole mole pe. Mahalo ko kau whana no fona te ke fu mahino at pa motolo. Na kole ko hinga ko kau whata ko HMA. Ko eni ko ke toiaia. Ha feitu ke na uiai. Ke na mua mea tokoni. Pea koe taha. Na o sta ofi mai te pile pe taha. Ko hinga ko fitu ngofulu. O koe ene kau whaafe honi. Te vita koka, pa mole mole o mea mai ki moani. Ko wilo pe koe ko whatongia o whai ngofua. Te vita koka. Ka ko kore atu pe unga he ki tau kamata ka lewe ke eki pe ni ko ni ko si I moani kana o si fafe ke ai ko president stake ka tau te fitu ke ka whakataha anga. Ke na o mai una he holo he taimini. Ko le pe ka whanofo na pe te motokoni mai I ta waki ko ni. Mo me na ko le atu ko ke fitu ko fulu. Malo. Kore whamore more atu kia ki mautoro, hau eki mai kāinga. Ko kore atu ki mautoro ko ia ne mo lava o fofonga mo fia I he ahoni. Anga lelei mua o si whakailonga mai. Ko e kau ahieni pe me muri. Pe moi ni he kau poa te ke tau whaafei. Tau spasi ki tau tolu pa ko whaampe. Ke puke ai lau maari lelei ko tau kamata ki ane afi o au mai ke ahoni. Hawen. O ko whaafe I atu ki mou tolu ko ia o ku kei ataho mou te pire. Mou wakai mai ki loto malae ko e kau whakatahaeni I he HMA whakamore more o whaafe I atu ki nau tolu. Eiki pe a tongani. Whakata nge mua whakamore more a te pire. Ke si kau whalau koe ni malo au pito. Hau koen. Kata ka mui mai kei ata au pito pe ta unga hina whanga tato. Sea ne ua. Sea ne ua ua tāka ni. Mo tol kono ku kei te kei ki aha mo mea anga ki he tau program mau mea tokoni. Ta whaki kone steak ki saute kei lahi au pito mo ngahi nofo anga. Koe kau whakawhi koe a whitunga whuluko smau kātoa mo kinau tol. Ko rea peke whakailonga mai ka pau kua ha taha ku I kei ki aha na nofo anga. Riki. Okay, malo. Koe ta whako niu kei a tā au pito. Whamore ka pau ku ihe ni e presideni o misiona. Whamore e whie mao koe ke tau te pire koe ni I muani.
Koin ko ang fefine de na mea kia. Toat. Hau pe kau mea koina kui tawhaki koe o vai ni, mō mai ke tawhaki o na malapo. E ka umea ko ni, mo sio mai ke he ni ko no ku hau ko ni ko, whailonga mai e whetu ki a tā ke na o lawati ai. Koe na msio ke ngai ni ma kana u tāta ala mai koe ngahi whetu e ku a tā. Tata ke ukiga ke mo ka koi.
Ora pe wea ngai whaiwa mo ngai polo kalama ku ngawe ake e tau DJ. Whamore more o ka pau mau ho mo ngahi whasi. Pea tuku hake mua ke he DJ. Ke nau ngau e ki ai. Te lea na hoko sia ho mo time whaiwa. Ka mo i te ngia e DJ. Ka whema ho mo ngahi whasi. Ke pāsi lewa ki ai. Mahalo. Lahi e mea tokoni o muwhema o hato te pere. Kata ko ta whak i ane guai a malapo. Ta whak whahi i fo, guai ngai te pere e a tā. Motol koe na ku whema o koe hato te pere. Mu kata ko mea mai o fotu ho mo te u i ngai te pere koe ni. Tá, DJ. Malo. Mo tolu ko ni loto malae, mo whakamore more o ki malolo atu ke tafa aki. Toi benga hi minitsi i patau kamata, mo whakamore more. Malo, mau kataki atu. Please, brothers and sisters are still in the field. We need to clear that now so we can start. After the one photo, you can make your way to the tent, find a table for you to have your feet for lunch. Thank you. Malo. Ogo
kore peke u whakatulo watu. Pea mo e kere eiki o lavaka. Tapu pea mo kingi tu pou ono. Ko e hau toka o e o tutonga. Tapu pea mo kuini nanas pau. Pea mo e whare o ha mohe o fō. Tapu atu lotu i la kepa. Pea mo e hou eike whonua. Tapu atu pea mo elda sione tui one. Ko e whitunga fulu whaka e ria. O tau kau whakataha i he hoa tāni. Tapu pia mo e kau paisten whaka steak. Kau pi sope, mo e kau takilakanga whakataula eiki ko tawa pe. O tau i he kātoanga o he hoa tāni. Tapu atu ki he kau paisten. O ngahi vāhenga i he koristutuku. Ria hona saineha. Pea kou kore, ke uhu whangatu, i he talamalu kakato e whonua moe lotu, kai ata pea moe motu ani, ke u whakahoko atu, a e tau polo kalama o i hoa tāni. Ka hiri eni o kou whakawhe, a paisteni tupou me i he steak hapa, ke ne whakamore more o whakahoko a e tau fua lotu. Kore whakamore more atu, ko e lotu ko e ni, ko e lotu whakaawa pe ia o e tau polo kalama. E toki whakahoko atu, pea mo e lotu ke tāpu aki a e tau mea tokoni. Ka hire fua lotu, e whakahoko atu e pereksila tolu ta, a e rea taritari, pea de tau toki hoko atu. E o tua ke mau tamai tai ngata ua whihe lang. O mau hou ngā ia. Ko e awha koloa koe ni e mau mo ui. O mau lawa i o hoko ai ko ha o whiwhine. Mo a whoha ki o awhia. O mau i he pongpongini. Ko ha pō kalama na e whotutu. Ki mau kau ki ai. Ki mau lawa whiwhia. O mau whalalaka he mo ui koe. O mau honga ia. Ko e whēlau lau hui a ho alo ko sukalaisi. Ke mau mau ai a whainga maari e mo ui. Ke mau hoko o te lele ianga. Mau whawhia whamatoa to ho lau maari e manu ni e tamai. Ko hui koe pokarama o mau whakahoko e ahoni. Hani ihi te nau whakahoko ngahi lea. Mo ngai po kalama, kai tuku mua ke mau wai ha whia mo ui ko ini. Ke mau la vai o whakalalaka, whawhoi tui, mo ngai whamini. Mau koe whamai mole te tamai ke ngai tono no e mau mo ui. Ngau hiki mau tō ke mau hoko le yang. Ke wafa o sukalais. Amen. Patulau atu. Tap mo o tua mafu ni ka whanga tau lotong. Tap mo e hau e whanua. Mo a mo e ofa. Whatapu ke whitungo fulu. Mo e kau takilakanga whataura iki ko toa pe. O tau kau ngā kau whataha e aon. Ata whatap ke no pere e mautofi e nea fio. Tui la kepa, mo weki. Ata whatap make e pare os,
mo e kau mata apule ko tō pe whanua. Wate e ku whatamakehe ke he ongo kahaua, u tau wongona, ono talaki e ngā he tau kātoanga. Ai api ako maalunga ko saine hea, mo e api maalunga ko liahona. Whapamakehe ke he ongo pure ako lolotonga. Kei pe foke he kau whai ako, kau mae ako lolotonga. Whamalo ke he komiti koe ni ko uko e whainga maari e, nau whaki mo oku, mo tua tua koen, ke u whahoko ak te tau rea whawhiloa ki he ahon. Oku mga tuunga e ki i rea ko whae ahoni, me he tau rea tonga u pehe, tākanga e tau whohe. Ko e tau mua e tau koristutuku, ko e uluaki, ke tau hau ke a kalais, pe tau hoko ko e kau whamoon. Pea ko no ua ki ai, ke tau wohi, ai ongo whakatoko ua. Pea ko no tolu, ke tau tokoni ke masiwa, o hange ko ia u tau iene ahoni. Ko e aho ene e ua, e ku kaua te ngai whataang, o ku uarea iai, e ngahi mea, e makatu ungai, e laka ki mua e kau tahtutuku, ia hona saineha. Ko e uatoa e ku whamalo, ke kau whafofong, me ngahi whaifonua muri, kau mātongan, ko e whakanima whewhek, o mou whai, ke tau whaha iai, e tau pōpō kakata, ke tau mua ko ia. Kei ke aha rea whiunga, ke whahat, ai ongo i hounga moon, me he komiti kostitutuku, ai whakamata vela, o mou whai, i e aha kotoa pe. Ko ilo i koe ko hamea ku whai ngofua, a mo wala ke kata masiwa. Ka ku hange, ko ku lave ki mua, e tākanga pe tau whohoi. Nā tau tō whanga, e ngai whainga tāmaki, whanatula, puna e mō ngā whi, hake mo e pe au kula, mo e ngahi tā whea, pe mo e ngahi maki whaka au. Nā ne hanga veitu ua, ai tau ngā ue, mo e tau mua fisfis mua, o tau whotu ki he kau taha, o tau kau kia ki ai. Kau tau whamalo pe, ko hakakai, o nau laka pe ki mua. O kuri pe tau whohe, pe tau aalo pe. O hange ko ia ko tau sio ki mata ki ai, he weekendi, ko tau whanua. Ke tau kātuanga, pe tau whakawhiawhia, a ngahi mea kotoa pe o tau mua ke whai. Pe ko lava ia. Neongo o teike ose a ngahi whakataanga, ka au ku hange koe lau. Ko kamata ke māma mai ki ulo e māma me he mui tāneri. Ko ia ku ofalahi ata ka teiku mou tolu, mo e loto hounga ia, i he whakanima whewheka o mou whai. Pea ko whaamuange pe, e kei hoko atu, ai tākanga e tau whohe. Ta tau ai pe ko e haengai mea e hoko i he mamani koe ni. Ke tau ilo, ko sisu, ko kalaisi ia. Ke tau hoko, ko e whamooni tai veiua ke te ia. Ko ofa lahi atu ia ka teki mou tolu, tua o whātu. Malo, whamalo ki a Preksila tolu taong hono whakakakato atu e tau lea tari. Ka inga kou whaambege whawheiloa ki atu, o tau kau whakataha i he kātoanga o e hoa tāni, pea mo e whakafofonga o e wāhenga whiri tonga tapu whitu ki he wharearea o tonga ko Honorable Paula Piven Piukala.
whamore ka mou pas mai. Te tau hoko ato o whakatatau, pia mo tau asenita. Ka hiri eni e whakahoko atu, e paisten tupou, ko e tokoni ia o paisten maafoa i he steak haka me au no tāpua ki e tau mea tokoni. O ka hiri ai lotu ko ia ka inga, e toki atarewa ai te pire ke toha mou inas. Malo. Ke tau lotu. O tua mafi koe mau tamai whahe wane a whiona. Ke a whio mai me hoa whio anga maa mo maa o ni. Ka ki mau tolo eni ko ho whanau. Peluki ho mau fofonga i he hefe fin. Ka hanga ka ho mau lau maari e o whaha whawhetai. Ka uhi ko aho whakakoloa peheni. O ku hounga ho mau loto ko uhi ke mau hen whataha. Ka mo e fitungo fulu, whaeria e la tuione, ka maa lo tui la kepa. Pe mau te kaki o awhio, ko uhi, ko he mea toko on, whakaofa i ho mau hao-haonga, o ko mau kore ke tāpo i kina ia, o ka ilo ai e hoe ki, pe mo fitungo fulu, pe lave a ki mau tolu, ho whanau, tuku ke whamalohia ai o mau ngahi sino, ko uhi, ko ngai whatongia o whawhalala ke tiki mātolu. O mau kore ha tāpua ki makehe, maa ki tau tolu ko tā pē, na whai ha whoaki e ha honi. Tuku mua ke ua nā hoko ia, ko ha whakamasiva ke tiki nā tolu, ka koe mea ia ke tānaki ai ho nā ngai tāpua ki. Ko e maulotu ia, i he wafa o si sukala i si. Amen. Malo, ka inga, koe na ko ata. Koe hanga e tu e tau ngahi whaiva ki he hoatani. O ka hiri bende u kore ke DJ ke ne o mai bemua ki whai whaspe taha. Pea te tau hoko atu rewa ki he tau o lunga me he steiki noate. Me wahe noate ka taku. Whakahoko atu e lone ai tau o lunga ko ia. Oku iai mo e rea maafana e ua, ke mo teu mai ki ai, ke teu mai mo e kailao ai steak haka me, ke mo hoko mai. Malo DJ. Miri e tonga kotoa pe Tukula umea he hipo moe hake Lolo piri e kakalala mea Malo.
la ke to ai poi te simosi ene lolo like vai e o tu feleni te miri miri e tonga kotoa pe tukula umea he i fomo e hake lolo piri e kakala la mea whangai lupe la ke to ai poi te simosi ene lolo like vai e o tu feleni te miri miri e tonga kotoa pe Kata kipeka panongo mai e whakauri Ka lankulu ko siwa tolu ono no a wha Whamarumare mua kai ki unu ki angi ho o mea lere Si ua tolu ono no a wha Ko le peke u whamalmalu atu i he kai whakatapu koto a peku osi ono hao whaki atu. Kai tuku mua whainga maari e koe ni ke u whafufonga i atu ai President Steiki o e Steiki no a te ai au tau heni he polokalama koe kolisu tuku ria hona saine ha aluminai. O kuiloa kumautolu koe wahenga no a te. Pea koi ai o kumau whaawa e taulunga koe ni ha honi. Pea kukore atu peka vili kakala mei Australia ke mea mai o taki mai koe loto pende ki tahene koe ni kono angkolo unde fe mau peke si taki. Kataki o paspasi mai tahene taulunga kore atu no ate kotoa pe Australia kota ki i tulawhale mai mei mui. Ngoi ki tahene u fia e aho. Koe ki tahene koe ni koe ki tahene pea e mau Palestini i he mau wahe no ate aia ko fifita i ka hihifo. Pako ni ki tahine pen o ia tene whafonga e matolu. Ko uhi ko mau poto he whaiwa te mau toe o atu pe e mau maululu a bongbong. Ka mau ki kamata mai pe e he ahoni. He kaki toi whaloloa ka tuatu ia ki he DJ ke o mai e langi o e tahine. Mo uilo pe motolu ai hiwa tāla ko ia o kolomotua. Hangi taulua. Malo. Maria. Maria. Malo. O te moto kanga potolu ki e kai e i tumulele atu me hopo. O mea mai o anga ha pare o kai e malo. Oh,
Mare, mawai ha fasi me ki maonga o te tu. Mare, oa, sokona po. Ai, ei, pake muhi mau baa mo do. Oa. Oa na toi hau hata me pare na o staratu ke mo mafa ngai fasi. Mo upoke o nofo no pare. Ko tiri penya ka tama pe me talango fua. Mari. Kuya lone, laka mai gen ke fata fatongia. Mari. Malo. Malo, whamalo atu no whakaonga e tau whasi. Holo beho mou ilo, ka tau hoko atu whakatatau. Pea mo e tau ase dinta. Ka hiri eni e whakahoko atu e viri nuku, a e tau rea maa whana o e hoa tāni. Kore atu ki he kailao, a e steiki haa kame, mou teu mai, o ka hiri e tau rea maa whana o e hoa tāni, te mou hoko mai. Ka taki ka tau taritari, a viri nuku, ko e whakafofonga, mei Australia. Kore ke u whakamalo atu pe mua. I he tala whakatapu ne au muaki. E he tokotaha MC ne tataki e tau polokalama e ahoni. Kai ata ke ki motuani ke whakakakato atu mua e whatongia. Ko kouna ki taki ai e ki nau tolo ku nau whotu utu e polokalama o e ahoni. Ka venga lea. Tokoto pe mua o mari loto. Sio ki fata. Pea ke kata. Te toki lawe ki ai anai kai tomo atu mua ha whakamalo tua. Ane afi na e whai ho tau taritari e he paresteni o tonga eiki. Pea ne lawe ai ki he whahenga kakai e ua o kui heni. Ko kau owa hia, mo kau owa tea tuk tokua. Ko mea me ko ki whakamanatu atu, pe kuke owa hia, pe kuke owa tea, ko e whanau tama kotoa pe ki tau tolu, ai apia ko maalonga koria hona. Pe ke u whakafofongai atu pe mua, ai sea, pe moe poate o e kautare ki ta. Ke atu ha whakabalo, ke atiki mo tolu, tonga eiki. O kui kai ko ha mea whaingo fua. He koe taimi whainga ta aini. Ka kou ilo pau o ku mo whakamo o nii. E ngā he tāpua ki whakaotua, o ku whakakoloa aki ki mo tolu e he o tua. O ku mataka mo unga, makatu unga me iai, e tau talango fua ke ngā he tutuuni mo e kore. O lawai ke whakakakato, e ngā he polokalama koe ni. Whakamalo lahi atu ke te ki mo tolu. Maulawe i pe, ko e to'o pe ni me ngai kato kua maha. Kai kore pe mua ke ta mai he wani. Ne whakakakato atu e ngai mea, o kui kai ke maulawa.
Tokoto o pe mua o mari loto. Sio ki fata, pea ke katakata. Ko e tala noa fisi mua ia mo e manatu meri e ki ho tau tupuanga. Ko e ki koloa ko toa pe e fide eiki o e api o kuhiri ki he fata. He o kune ilo ki ai e fatongia e mui mai. Pea ko ene falala o ku fai ki he ki koloa ko ia. Ko taimi na e teu ia i ki tau tolu i he api a koni. O ko tau hoko ko toa pe, ko ki lai takapau, pe ko ki i fala, ko ki i motu i ngatu. Kana e ave ki tau tolu ia e he tamai he wani o hiri ki he fata. Tufa ki tau tolu he ngahi feitu ke o mamani. He kuiai e aho, o hange ko e aho ni. Toki mari loto, ai apiako ko ria hona, pea mo e siasio sisu kalaisi mo e kau maa oni, he o ku aonga e ki i teu, na e hiri ki he whatai he kuhiri. O whaatu apito kia te ki mo tolu, mo e to o whatongia poto, ku mau langi ia, pe te mau fotu, te mau foki, mo e ngahi manatu o ku fonu i he merie. Whakatawange ke he tamai he wani, ke whai tāpe kina ki mo tolu, lewe vai lea o whātu au pito. Malo, ko e whainga maari e ko ni te tau hoko ato ai pe, pea mo e kailao me i he steiki haka me. Mari.
mo pasasi mai kau kai lao nei he steak haka me. Wa masih mulai kata atau banana tutulu fare. Na ko mai mi. Kore pege DJ ke le mai be tau koi fase taha ke taki mai aki loto e kuluk faiva me iria hona. Koe tau faiva whaka osien ki he polo kalama o he atani.
Malo, Marie, Marie. Tabe, DJ. Marie lah. Attack him again. Marie. Malo DJ. Pamalo ato no whaonga e tau whasi. Mauki malolo atu ka tau hoko atu. Ki e tau polo kalama. Ko whamanatu atu pe kau goistu tuku o ku kei mea atu I moani. A e tau kau whakawhi. Te tau hoko atu. O whakatatau pia mo e tau asenita. Ko e whainga maari e koe ni. E whakahoko atu e lone, tā mei lau, a e tau rea whakamalo. Malo e lone. Koe koe ni mone lau e motua. Pana umahaki mafu ko si to ai pea. Kai ke monu ia e talango fua e whai whi lau. Koe tāpua ki ulawa ke umai ke whafonga e atua ai poate o e koristutuku. Te pehe whoki ki e wahe tō ngā. Aia ko tahine ko wao maire loko tui. Pea mwene komiti. Ko loto pe ke ulu pahoko atu aha whamalo. Kai ke aha lea ia mo ua. Kai aha lea ia whiunga. Ke whakatataua aki. Ho mo ofa. Talu me kamata mai e tau polo kalama. Malong mo usi o mai pe, si ngai mata e kau whewhine koe ni. Mo mau tolu, mau pōpō mai he mui holo. Hono whenga ke tānaki e tuku hau. Lahe ngahi pole nai whai e whetaulaki mo ia. Ka kuikai ke whai hatuka. He mau ilo koe ngāu e koe ni. Koe ngāu e ia o whinangalo e tamai he wani. Pea kuiai e ne kau tamai o iki. Nana o hanga. O pou, pe tuku mai ke tau pātolo aki e ngau e koe ni he ao ngaia ki he paea pe moi masiwa. Koe o ato ai e whakamalo kau president steak o mou ngahi wāhenga kotoa pe I tongani I he taliang mo pou. Wange koe mea naulawe kia I ane nai, kai kia halea ia e mo ua, kai halea e whiunga, ke whakatatau ai ofa au fuato. Ko mo whakahoko mo kaupiso pe e ngahi wahenga kotoa pe. Neongo te mautoki whakahoko mautolo e wahe kolo a pongpongi ka ku ato e whakamalo koe wahe loto na muwhawhanga e ao ni ke si mau mea tokoni me ai. Ai ngahi whamiri mo gnau tolu o kua ahi mai. O kua ato hene o whalahi ke teki mo tolu hono kotoa pe mo lawa mai pe ato e kole whakamole. Ka pau iaha ni mo halo fia. E he mo foki atu koe ni, koe mau osi ngā pe eni. Ka koe e atu ai tala monu, kia tiki mo tolu hono katoa pe, mo lawa mai he aho whakakoloa koe ni, koe kei hoko atu e tau ngahi polo kalama. O kei toe pe tau ngahi polo kalama, koe e atu ai tala monu ka tiki mo tolu, ke tau hoko atu, ai tau fia, pe mo e tau kātoanga koe ni, I hono whawhiwhia o e koristutuku o e tau ni. Ka kia hale ai e moua ko ia koe ki lea pea ko u atu. Ka kore whamolmole atu ka iaha lea e mahei pe whia matamua. Ko e mone lea tonga au pehe ko e poto aniu mui pe.
malo tua whatu. Malo, whamalo koe taurea whakamalo ia. Koe kakato ia e tau polo kalama whaka ofisiare. Koe tau hoko atu koe ni kau koristutuku. Ka pau te keke ke fo i koe he disco. Te ukore ke DJ ke ne tai mai. Foi fasi hoko e nima. O te taha foi fasi maamarie. Vawe be me mua ki moi. Foi fasi e nima o ka hiri ia. Kou tui te tau whiunga he te tau toe vilo pe apo. DJ. Mare, paunga tau fasi. Ai tau fasi ku me lava tau programa. Toi whakamana to te tau hula ai fia. Ie intoa ia e ngahi mātua. E ia pe mo tau TCA fo wai e ua. Tena kai whatongia apo. Kai ke ngata i ka koe tau whānau. Tēnā uhe mala e tēni si pe. Whawhea ki motoro ke mo kāwange. E tau ngai whakawhewhia koe ai whakahoko ai. Every day I'm shuffling, yeah. I'm running through these halls like Drano. I got that devilish rock and roll, no halo. We put it right. Yeah, so cool that I'm rapping on the right side, top, no way. Hey, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, da un saco duro. No me canse ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza. Malo. Kore wha more atu. Koe mea e nau kui, koe vai wai fasi. Tau toki whakakakato, a e fiafi, i he tau hulo hula, he o kupure pe e tau taimi. Ka pau kui heni a paisten tui halangi ngie, ka ke ki whakailonga mai ka taki. Malo, kau koistu tuku. Kou tui beku o meri e ho tau aho he ahoni, tuku ke tau whai aki ia. Whakamanato atu, koe hulo hula, koe teunga aloha night. Fitu ia a he fiafi ki he Atele Indoor Stadium. Whamalo atu, kia ki mou tolu, na mou fofonga mou fia hono teu i e tau mea toko ni he hoa tāni. Whainga maria koe ni, whakawhi ia Bisope, te vita maki here, ke ne whakamore o whakahoko e tau lotu, pea koe kakato ia, a e tau polo kalama ki he ahoni. Malo. Koe mai tamai kui he wani. Mua fia mo whakamalo. Koe whainga maare o lawa ki mau maa. Ke mau kau whataha pia mo kau taki. Koe poklama kostu tuku. Ali aho na saini ha. Mo fia. Mo whaki ofa. Koe aho ni. Kua lawa lele ia e tamai. O ku mau whakamalo ai. O mau kore whamore ki ho awhio. Alo whatoni ki mau tolu. Ka mau ka mātuku e ahoni. Malu i ange mua ki mau tolu.
I ngahi mea lere, ngahi wā ahara te mau i ai. Hui ki lava o whakakato maungai whatungi ai ahoni. Tāpu kina ki nau tolo, na nau whai e whai lau lau e ahoni. I he wāwha sisuka laisi. Amen.